Kuva kuri uyu wa mbere tariki 23 Kanama, abatuye mu mujyi wa Kigali bafite imyaka 18 kuzamura batangiye guhabwa urukingo rwa Covid-19 inzego z'ubuzima zibasanze mu mirenge batuyemo. Uru ni urukingo rwa mbere mfashe. Abaherewe uru rukingo ku biro by'akagari ka Gasharu mu murenge wa Kicukiro mu karere ka Kicukiro babwiye Radio Sarusi ko bishimiye ko nabo batekerejweho nk'urubyiruko kuko bari bakeneye uru rukingo. Ibintu twabyishimiye cyane kuko tumaze gusobanukirwa neza ukuntu Covid ari indwara ikomeye cyane. Amahirwe nkatwe ntabwo twayitesha. Babyakiriye neza. Ubusanzwe nakoraga akazi ko gucuruza muri alimentation kuko ntabwo bemeraga yuko dukora tutarikingiza. None ubu ngubu mvuye kwikingiza bungiye gukomeza akazi kanjye nta kibazo. Nk'akazi ko mu rugo bambwiraga ati nta muntu azajya akora muri no minsi utarikingije corona. Bigiye kufasha kugakora neza numva noje. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kicukiro Nsengiyumva Vincent nawe yatubwiye ko ubwitabire bagize bw'urubyiruko bugaragaza ko bari bakeneye ko kuri urukingo. Nubwo igikorwa cyo gukingira nyirizina cyagomba gutangira saa 2 ariko abaturage bari bazindutse, twari turi hano saa 12 batangiye kuhagera kandi abenshi bari bazindukiye hano bari urubyiruko ku buryo ubona rwose iki gikorwa bakishimiye. Gahunda Leta y'u Rwanda yihaye nuko umwaka wa 2022 uzarangira abaturage hafi miliyoni 8, no kuvuga bangana na 60% by'abanyarwanda bose barakingiwe Covid-19. Kugira ngo bahabwe doze ebyiri z'uru rukingo hakaba hasabwa doze zisaga miliyoni 15. Umuyobozi wa programme y'igihugu y'ikingira Hassan Sibomana akavuga ko Leta ikomeje urugendo rwo gushakisha izi nkingo. Tumaze kugera ku madoze hafi miliyoni 2 tumaze kubona, ariko haraza n'izindi mibare y'indi hinduka buri munsi. Leta ifitanye amasezerano n'Urwanda rwa Pfizer kugura inkingo zigera kuri miliyoni 3 n'igice, kandi tukaba twazibonye biterenze ukwezi kwa 12 k'uyu mwaka. Ariko hari n'ahandi Leta yagerageje gushakisha inkingo zava. Mu by'ukuri inkingo Leta igomba kwigurira ubwazo ni nyinshi, none hakiyongeraho n'izindi dushobora kuba twabona bitewe n'ibihugu by'inshuti. Iyi mibare ya Minisiteri y'Ubuzima mu Rwanda yo kugeza ku cyumweru tariki 22 Kanama 2021 igaragaza ko mu Rwanda abantu miliyoni 1 n'ibihumbi hafi 50 bari bamaze guhabwa doze ya mbere y'urukingo rwa Covid-19, mu gihe bari bamaze guhabwa doze zombi z'uru rukingo ari ibihumbi hafi 425. Inosa haba umugisha Radio Sarusi i Kigali.